السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا مَا يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'ad ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah insyaallah pada siang ini kita akan membahas tentang Wajibnya menjaga waktu. Waktu luang adalah sebuah kenikmatan yang seringkali manusia lalai dalam memanfaatkannya. Tak jarang mereka baru merasakan kehilangan setelah mereka menyia-nyiakannya. Sebagaimana disebutkan dalam hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ia mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nikmata ni fihi ma kasirum nas asihah wal faroq. Ada dua buah kenikmatan yang seringkali manusia lalai dalam menggunakannya, iaitu nikmat kesihatan dan nikmat waktu luang. Adapun sebab kenapa kita diperintahkan untuk menjaga waktu dan menggunakannya dengan baik dan untuk hal-hal yang bermanfaat karena hal itu akan ditanyakan nanti pada hari kiamat sebagaimana disebutkan dalam hadis dari Ibnu Abba Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersabda la tazulu qada mubni adam yaumal qiyamah min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin tidak akan bergeser kaki anak Adam pada hari kiamat di sisi ropnya Sampai ia ditanya tentang lima hal Yang pertama, an umrihi fima afnah Tentang umurnya, ke mana ia gunakan Apakah ia menggunakannya untuk kebaikan ataukah untuk kemaksiatan Yang kedua, wa fi fima ablah yang kedua tentang masa mudanya, ke mana ia gunakan. Karena masa muda merupakan masa-masa di mana kekuatan akal fikiran dan kekuatan fisik menyatu. Yang ketiga, wa malihi min aina iktasabah. Hartanya dari mana ia dapatkan wa fi ma dan ke mana ia infakkan. Yang kelima, wa maza amila fi ma alima dan apa yang telah ia amalkan dari ilmu-ilmu yang telah ia ketahui maka setiap muslim yang ingin mendapatkan kenikmatan di akhirat harus bersungguh-sungguh menjaga waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala karena kenikmatan di akhirat harganya sangat mahal disebutkan dalam hadis dari Abu Hurairah radhiallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man khafa adlaja wa man adlaja balagol manzil alla in silatu allahi gholiah alla in silatu allahi aljannah Siapa yang takut hendaklah ia bergegas-gegas atau buru-buru dan barang siapa yang buru buru ia akan segera sampai di tempat tujuan ketahuilah bahwasanya Allah mempunyai barang dagangan dan ketahuilah bahwasanya Barang dagangan Allah adalah surga Ruahu Tirmizi Pada hakikatnya waktu adalah kehidupan Maka siapa saja yang menyia-nyiakan waktunya Ia sama saja dengan menyia-nyiakan kehidupan Dan ia akan dimintai pertanggungjawaban atas kesiasiannya Banyak manusia yang lalai dalam menggunakan waktunya Sehingga ia mengalami kerugian Baik dunia maupun akhirat dan di antara bentuk menjaga waktu yang paling gampang adalah dengan cara berzikir. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun wathidun." Tidak ada satu kata yang diucapkannya melainkan di sisinya ada malaikat pengawas yang selalu siap mencatat, yaitu malaikat Raqib dan Atid. Dan lebih tegas lagi disebutkan dalam hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man qa'ada maq'adan lam yazkurullah fihi kana alaihi minallah tirah Siapa saja yang, duduk pada sebuah tempat duduk dan ia tak berzikir pada Allah maka ia akan mengalami kerugian Wa ja man tuja majjan la yazkurullah fihi kana alaihi minallah tirah dan siapa yang berbaring di tempat pembaringan dengan tidak berzikir pada Allah, ia akan mengalami kerugian. Ruahu Abu Dawud. Abu Hurairah radhiyallahu anhu juga mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma jalasa majlisan lam yazkurullah fih wa lam yusallu ala nabiyhim illa kana alaihim tirah, fa in syaa'a wa in syaa'a ghafaralahum." Tidak ada satu kaum yang duduk-duduk di sebuah majlis dan tidak berzikir kepada Allah dan tak pula berselawat kepada Nabi mereka melainkan Allah akan menimpakan kepada mereka kerugian. Jika Allah menghendaki Allah akan mengazab mereka dan jika Allah menghendaki Allah akan memaafkan mereka. Kemudian sahabat lain Ibnu Umar radhiyallahu anhuma juga menyampaikan sebuah hadis yang menunjukkan ancaman dari bermajlis yang tidak disebutkan nama Allah di dalamnya. Dia mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tuksirul kalam bi ghairi zikrillah." Janganlah kalian banyak bicara tanpa berzikir pada Allah. Fa inna kasratal kalami bi ghori zikrillahi qaswatun lil qalbi. Karena sesungguhnya banyak bicara tanpa berzikir pada Allah akan membuat kerasnya hati. Wa inna ab'adan nasi minallahi alqalbul qasi. Dan ketahuilah bahwasanya manusia yang paling jauh kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang hatinya keras. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kesimpulan kita pada siang ini adalah yang pertama, wajibnya menjaga waktu. Yang kedua, peringatan dari banyak berbicara tanpa berzikir pada Allah seperti istighfar, mengkaji ilmu dan mengajak kepada kebaikan dan mencegah yang mungkar. Yang ketiga, wajib berhati-hati dari majelis-majelis yang tidak disebutkan nama Allah di dalamnya dan berusaha mencari majelis-majelis yang selalu digunakan untuk berzikir kepada Allah. Yang keempat, banyak berbicara tanpa disertai zikir kepada Allah merupakan salah satu penyebab kerasnya hati. Semoga bermanfaat nasrum minallahi wa fatun qarib wa basyiril mu'minin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh